Aga õpilugudest räägib meile, kuidas ma ütlen, praegune haridustehnoloog, kes alustas algklassi õpetajana. Aga kuna ta oli nii aktiivne ja laia silmaringiga, et paistis koolis silma, siis soovitati teda tiigrihüppe koolitajaks. Ja sellest on kogu see suur IT-maailm kannapöörde teinud. Ja seda praktilist kogemust saame kohe pärast Aruküla lasteaia vaheklippi kuulata. Kas tahvel arvutis on võimalik õppida? Jaa. Kirjutad mängi mängida. Tähestik õppida. Tere pärastlõunat kõigile. Et tegelikult siin saalis on nii olla, kuigi nüüd Marge küsis, et mis ta peab rääkima. Ja siis ma rääkisin, ta rääkis hoopis teisi asju, mis mina ütlesin, et peaks rääkima. Aga rõõm on näha, et siin on nii palju tuttavaid ja sõpru ja noh, tunne on, et nagu oleks koju tulnud. Tegelikult tulin koolist, mis ka on kodu. Ja kui seda võrgustik võrgutab seminari sai ette valmistatud, siis rääkisime Kairiga, et, no, et mis see teema on ja tegelikult see minu üks hinge teema on see õpilugude teema. Ja võibolla sellepärast, et tegelikult võibolla nii palju ei muutnudki mind see, et ma olin väiksest koolist ja siis öeldi, et hakka tegutsema. Et, no, et kui ma võtan nagu ennast õpetajana, siis mind seal klassi ees on kõige rohkem muutnud need õpilood. Ja täna selle ettekande või selle loo ajal siis ma räägin ka, mis on muutnud ja kuidas on muutnud ja miks on muutnud. No nii, ma ei saanud olla kahjuks täna siin terve päeva, ma üritasin jälgida poole silmaga, mis toimub ja kogu aeg, et, no, et mida siis küsiti ja kes midagi rääkis ja siis jälle mõni õpetaja õpilane tuli ja ütles, ei Ingrid, see ei ole oluline, tule minuga praegu kaasa, teeme seda. Ja siis, kui ma hakkasin seda ettekannet ettevalmistama, siis ma mõtlesin, et tegelikult, et õpetajad on ikka praegu hästi halvas situatsioonis. Neil öeldaks, õpetaja, sa pead muutuma. Sa pead muutuma, sa pead olema teissugune. No, kuidas sa ei ole kuulnud sellest Horizoni raportist? Sa veel ei kasutagi. Ja mis mõttes 21. sajandi pädevused? Sa ei tea midagi, sa iga päev ei räägi neist koolis. Ja siis see õpetajate digipädevuste mudel. See peab olema ju sul öökappi sahtlis iga õhtu, eks ole. Et õpetajatel on praegu nagu nii, no, mõnes mõttes nii rumal olukord ja siis on selline tunne, et, no, et ma seisaks nagu suure ookeani kaldal. Mulle öeldakse, et noh, see on see saar, uju sinna, aga noh, mul ei ole midagi, ei rõngast, ei lestasid ega mitte midagi ja siis noh, ma tean, et ma tegelikult ujuda üldse ei oska. No ja mis mul siis üle jääb? Käin mööda seda randa ja õiendan, eks ole, et noh, ei, et see on ikka liiga, vesi on liiga sügav, vesi on liiga märg, vesi on liiga külm ja nii edasi, et noh, et kuidas ma jõuan sinna, mida ma pean tegema. Et see tekitabki probleeme ja ma ütlen teile ausalt, et tegelikult see ei tekita probleeme mitte ainult õpetajates. See tekitab ka probleeme haridustehnoloogides ja IT-juhtides ja kõigis teistes, sellepärast, et noh, mina oma koolis olen sellises situatsioonis, kus minu käest tullakse küsima nagu tõde. Noh, haridustehnoloog, kes on haridustehnoloog, teate, et te olete kohati nagu jumalad oma koolis, eks ole. Teie juurde tullakse küsitakse, milline on see kõige parem vahend. Ja siis sa tead, et kui sa ütled, ei tea, siis on vale vastus, sest siis ta ei tule järgmine kord. Ja siis sa noh, pead otsustama, et see kord ma ütlen seda või teine kord ma ütlen seda. Aga tegelikult ma nüüd ütlen teile saladuse välja, ega meie ka ei tea. Et noh, et me proovime näida sellistena, kes teavad, aga me oleme aru saanud nagu ühest, et tegelikult tuleb katsetada, proovida, eksida ja ikkagi sinna varbad sinna see ookeani vette panna, et muidu ei juhtu mitte midagi. Aga siin nüüd veel üks selline pilt meil koolist, et ka üks tüüpsituatsioon, mis tänapäeva koolis toimub ja pidevalt, noh, igal aastal, ilmub juurde midagi uut. Mõni uus keskkond, mõni uus masin, tuuakse kohale, no näiteks uus hunniks ülearvuteid või mingisuguseid tafleid või järsku ilmuvad mingid pisikesed robotid nurga tagant välja. Ja mis siis juhtub? Lapsed on kohe seal ümber, no nii, hakkame pihta, hakkame tegutsema. No mis te arvate, mis nad seal uurivad, mis seal on? Ja 3D printer. Ja siis on niimoodi, et lapsed on, no et kas võib juba ja teeme ja tegutseme ja siis õpetajad, no et jälle midagi juures. Mul olid ju siin need õpikud ju olid ja see Moodle on ja kõik nagu peaks olema, et kogu aeg tuleb mingisuguseid asju juurde, mida teha, kuidas hakkama saada.
Ja tegelikult ju elaski kord üks õpetaja, võiks öelda, et elas kord üks õpetaja Ingrid, kes samamoodi vihkas ja kartis tehnoloogiat, kellele meeldis õpetada nii, nagu tema oli õppinud. See tundus kõige õigem, sellepärast, et ma teadsin, et see ju töötab. Et ma ju jõudsin keskkooli ja jõudsin ülikooli ja kõik nagu töötas. Sain aru, õppisin raamatuid lugema, mis asja ma muudan, miks ma peaks midagi teistmoodi tegema. Ja noh, teie kõigi sees on tegelikult ju see elas kord üks õpetaja. Ja te kõik lähete kooli ja te teete seal ju nii, et see oleks kõige paremini. Noh, et see tund, mis te annate, et see oleks kõige parem. See meetod, mida te kasutate, te tahate, olete kindel, et see viib sihile ja see ongi õige. Nii peabki. Ja siis, kui tuleb teil jälle see 3D printer või siis õpetaja, sa pead muutuma, siis jälle on küsimus, et no, aga see ju praegu kõik töötab. Ma lähen, ma olen, lapsed on rahul, lapsevanemad on rahul, mina olen rahul, mulle direktor nii rahul ei ole, aga no ikkagi töötab. Ja õpilugu üldse, et seda on võrreldud väga erinevalt, et mis asi see siis üldse selline on ja miks selline asi võiks aidata, on sellise vabas vormis nagu mõnes mõttes nagu muinasjut, kus üks õpetaja kirjeldab, kuidas temal läks. See tähendab, et kuidas läks temal, kui tema hakkas kuidagi teistmoodi õpetama, kuidas läks õpilastel, ta võib-olla paneb sinna juurde mingid pildid, mingid lingid ja siis nagu kujuneb juturaamat. Ja mis selle juturaamatu puhul on veel huvitav, et iga õpetaja on veidi erinev. Mõni kirjutab natuke pikemalt, mõni kirjutab natuke lühemalt, aga see lugu ise on selline, et kui me kuulame lugusid, siis need meid ju kõnetavad. Me paneme ennast sinna lukku ja me mõtleme, oho, aga mis siis oleks, kui mina oleksin olnud see õpetaja ja need seal selles loos oleks olnud minu õpilased. Ja võt, kui te olete nõus nüüd selle palli haarama ja sellega tegutsema hakkama, võt, siis need muutused hakkavadki juhtuma, sest mõnes mõttes te lähete nagu selle teise õpetaja rolli, panete ennast siis tema saabastesse, ütlete oma õpilastele, et te ei olegi praegu need, vaid te olete need teised ja hakkate midagi teist moodi tegema. Ja iga kord, kui algust midagi teist moodi hakata tegema, siis noh, ei, see ei õnnestu. Tõske käsi, kes esimest korda läks klassi ette ja andis oma elu ideaalse tunni peale ülikooli või ma ei tea, kuidas te sattusite, mitte ühtegi kätt. Kuidas siis nii, eks ole? Et täpselt sama on tegelikult ka digimaailmaga, et või arvuti klassis, et mõni õpetaja tuleb ka ja siis ütleb mulle, et oi, et ma ei ole üldse rahul sellega. Noh, näiteks mõni uus õpetaja tuleb kooli, et ma nii ei õnnes. Ma sõid, aga sa olid esimest korda ju. Mida sa siis ootad? See ongi esimest korda. Me katsetame, me areneme. Õpilood minu ellu jõudsid ja võib-olla siis ka siia Eesti üldiselt õpetajate teadvusesse läbi ITECi projekti. Kes on ITECiga kokku puutunud? Ma tean, et siin on mõned, jah, mõned suured fännid ja katsetajad ITECi raamest. Et tegemist oli siis Euroopa projektiga, mis on juba praeguseks läbi, aga mida ma alati näitan sellepärast, et võt, nemad tulid selle mõtte peale seal Euroopas. Nad ütlesid niimoodi, et koolides on tehnoloogiat, on puute taaflid, on robotid, aga õpetajad õpetavad ikka vanamoodi. Mitte midagi muutunud ei ole. Ja et kuidas siis seda muuta, et meil ei ole mõtet seda tehnoloogiat jälle kastiga sinna viia ja siis ta seisab seal kusagil nurgas, vaid et tuleks muuta. Ja nad hakkasid välja töötama selliseid erinevaid õpilugusid, mis ongi selline nagu kirjeldus, ühe õpetaja kirjeldus, kuidas ta tegutseb ja siis nad palusid üle Euroopa õpetajaid neid asju katsetama. Eestis samamoodi õpetajad katsetasid, meil oli selline oma punt, kellega me tegutsesime ja see oli väga huvitav, kuna mina olin selles projektis pedagoogiline koordinaator, siis minul oli kohustus katsetada kõiki projekte, kõik, mis tulid. Ja oi, kuidas ma alguses mõnega ei olnud rahul, sest see ei ole üldse minu lugu. No mina ei saa niimoodi kooli minna sellise looga, mingi mänguline õppe ja mis mõttes, et me tulime õppima siia kooli. Aga noh, ma pidin seda tegema ja kui see projekt läbi sai, siis ma sain aru, et ma olen ikka väga palju muutunud. Ma teen midagi hoopis teistmoodi. Praegusel hetkel mõnes mõttes see projekt jätkub ja ta jätkub sellises kohas nagu innovaatiliste õpilugude lehel, et kes otsib enda jaoks selliseid retsepte, lugusid oma ainesse või mõnda teise ainesse, noh kui õhtul näiteks uni ei tule ja iPad on seal kõrval, siis vaadake seda lehekülge, sest seal on niimoodi siis näha, et seal on need õpilood, need on sellised pikemad,
Siis on seal see, mis on õppekava digipädevuste näited. Seal on täpselt, te võite võtta oma õppeaines, oma mingi teema, mingi väikse näite ja te näete, kuidas näiteks seda tehnoloogiat sinna oma ainesse sisse viia. Ja see on pidevalt täienemisel ja meil on tegelikult ka selline väike töörühm õpetajaid, kes pidevalt loob uusi õppilugusid. Ja muidugi katsetab neid oma lahan läbi ja siis kirjeldab, et kuidas see asi läheb. Kui te panete lihtsalt ka Google'i otsingusse õpilood, ma arvan, et see tuleb täitsa välja. Nii, esimene projekt, mis seal üldse oli, see ITECi ajal oli siis õuesõppe projekt. Ja alguses tundus, et noh, see ei ole üldse mingi innovaatiline asi, et meil on õuesõppe on väga selline populaarne, me käime kogu aeg. Muide, Lõuna-Euroopas üldse ei käidud, itaallased ei saanud üldse aru, miks õue ja nii edasi, nii et noh, nende jaoks oli see midagi innovaatilist. Meie jaoks ei olnud, aga samas see, mida me seal õues tegime, ja kuidas see nagu pärast töötas, võt, see oli natukene teistmoodi. Rühmad saadati õue, neil oli mingi ülesanne, noh näiteks siin on tüdrukud, kes siis peavad pildistama mingeid kevade märke kusagil. Nad kogusid seda informatsiooni nagu õuest, mitte siis kusagilt raamatukogust või arvutiklassist. Siis nad tulid kõigi nende filmide ja piltidega kokku, panid nad kõik ühte kokku ja siis lõid sellise multimeedia esitluse. Noh, kõige lihtsamal juhul oleks see mingi PowerPoint. No mõni lõi filmi, väga erinevaid asju. No, mina saatsin nad näiteks inglise keele tunnis inglise keelt otsima Tallinna pealt. Siis nad käisid poodides küpsise pakke pildistamas igasuguseid silte ja turiste küsitlemas ja kõike muud. Ja siis näidatakse siis seda huvilistele seda esitlust ja peaaegu iga etapp lõpeb sellega, et õpilased peavad nagu reflekteerima oma tegevusi. Kuidas neil läks? Mis üldse toimus, millega nad on rahul ja millega nad ei ole rahul. Et see sama ITECi projekt tõi õpetajate käsutusse sellise toreda vahendi nagu TeamUp, mida te kindlasti olete kuulnud, rühmade moodustamise vahend. TeamUp.aalto.fi praegugi töötab veel, noh, mina kasutan seda igapäevaselt ka. Ja noh, selline lihtne asi, tundub, et midagi, noh, kõik on ju tehtav, eks ole. See lugu ei ole selline, et, no, et ma ei lähe, aga see on juba väike üks see päästerõngas, millega sinna ookeanisse vaikselt tulpima minna. Kaugele veel ei lähe, aga natuke ikka. Siis edasi, see on üks näide projektist, mida me nüüd ise oleme selle õpilugude töörühmaga välja töötanud. Ja see on siis, selle nimi on siis Muna õpetab kana ja kukke. Noh, tavaselt on ikka öeldakse, et muna õpetab kana, aga no edasime ikka, et kukk oleks ka mängus. Ja võt, see on üks lihtsamaid õpilugusid, mida üldse teha. Ja see on see, et õpilased õpetavad üksteist või siis täiskasvanud. Meil on siin, mul on siin kaks näidet. Üks on siis näide sellest, kuidas, kui meil 3D-printer tuli kooli. Kas mina siis jõudsin kõiki õpetajaid hakata seal koolitama. Tuleb otsida need paar huvilist, öelda, et no nii, millal saad valmis koolitama. Ja mul olidki üks siis 8. klassi poiss ja siis 3. klassi tüdruk. Ja saatsin õpetajatele kutse, et nüüd tuleb 3D-printeri koolitus ja koolitajad on Liisa Maribel Aabel ja Wilhelm Walter ja tulge palun kohale. Noh, tulid muidugi, õpetajad tuleb. No vaadake, agu on nii, eks ole magusa näoga seal mõnuga tegemas seda asja. Et kui andagi õpilastele selline ülesanne või ma tulin täna koolist, seal oli matemaatika tund, kus oli õpetaja, kes noh, ütleme, kes armastab arvutiklassi jäägitult, aga mitte tema tehnoloogiaga palju ei tegele, ta tahtis hirmsasti geogebrat teha. Ja siis ta ütles, et oh, otsige see geogebra üles, siis osad ei leidnud, osad leid, oh, näidake, kus te leidsite. Ja siis ta kamandas kohe kõige sellisema asjalikuma siis õpilase klassi ette, ütles, no nii, näita nüüd, kuidas sa seda kõike siin tegid teistele ka. Ja tema näitas ja siis noh, vahepeal õpetus, ootatud, siin peaks seda tegema, aga ma ei näe seda nuppu. Tüdruku ajas, oh, see on siin, mina juba leidsin. Mitte keegi ei olnud pahane, eks ole, tuleb kasutada ära. Või see alumine pilt on näiteks nüüd selle aasta meil isadepäeva üritus, kus 4C tegi neile sellise isadepäeva, kus nad olid siis koolitusel. Nendele õpetatakse praegu programmeerimist seal, eks ole, scratchi ja kõike muud. Nii et kui panna õpilased õpetama üksteist, kas siis klassiti või ükskõik kuidas, siis see asi toimib päris hästi. Ja teie saate noh, lihtsalt nautida kõrval ja koos õppida. Aga muide, te teete sellisel viisil oma õpilastest endale kolleegid, et sellega arvestage ka, kolleeg enam ei saa teil roomata ja püherdada mööda põrandat, sest on teie kolleeg juba, eks ole, suhted muutuvad samamoodi. Siis üks õpilugu, mis siis puudutab näiteks piltidega tegelemist, et väga palju räägitakse autori õigustest ja kõigest sellest, et see siis sai eelmisel kevadel see õpilugu välja töötatud second hand pildikogu.
noh, second hand riideid ju kõik teavad, eks ole, tegelikult see taaskasutamine, see on ju väga oluline. Aga second hand pildikogu tähendab siis seda, et õpetada õpilastele seda, kuidas otsida selliseid pilte, millega nad võivad kõike teha. See tähendab, nad võivad oma esitlustesse panna, nad võivad õppematerjale teha. Ja mina just kasutasin seda siis jälle inglise keele tunnis, kus siis oli selline kokkuvõttev teema ja siin on näha üks Aurelia slaid, kus siis ta on otsinud selliseid pilte Londoni kohta, mida me võiksime siis pärast ka kasutada. Ja nende jaoks oli muide see ääretult põnev, raske ka. Nad on tavaliselt arjunud, et ah, piisab, kui pildi all on link. Ma ütlesin, et ei, me ei otsi selliseid pilte. Me otsime selliseid, mida me saaks videosse panna igale poole mojale. Ja siis vaatasime neid, kõiki neid litsentse. Selle second hand pildikogu kohta on väga põhjalik materjal olemas sellel õpilugude lehel. Te ei pea sellest mitte midagi teadma. Seal on video, kuidas seda teha ja kuidas noh, neid asju kõike kokku panna. Nii et, noh, et mina haridustehnoloogina üldse ei eelda, et minu õpetajad peavad kõike teadma. Nad peavad lihtsalt võimaldama mingeid asju teha. Või siis üks põnevamaid lugusid on, mis nüüd selle sügisel hakkasime seda nüüd katsetama ja siin katsetused alles toimuvad, aga te olete ka oodatud katsetama. Noh, tegelikult see on detsembris üsna aktuaalne põgenemistuba. Kas keegi on äkki käinud seal exit rummis või kusagil sellises kohas? Teate, eks ole, teid pannakse tuppa kinni, teil on tund aega, et seal põgeneda. Ja siis üks õpetaja kusagil USA's on seda meetodit kasutanud oma õpilastega ja teinud siis sellisel viisil, et ta ütles, et tema õpilast vaatavad kogu aeg kella. Ja mitte sellepärast, et tund läbi saaks, vaid et jumala eest läbi ei saaks, sest nad ei ole kõiki vihjeid ja asju leidnud. Et see sobib nagu ime hästi selliseks noh, igasuguseks projekti tegemiseks ja nii edasi, et meie proovisime nüüd, panime teise õpetajaga oma pead kokku, ülesandeid on noh, päris see võtab aega neid välja mõelda, aga kui arata õpilased veel kaasa, siis see täitsa töötab. Peitsime neid ülesandeid igale poole ära ja kuna meil oli selline halb olukord, et me ei saanud klassiruumi lukku panna, sest me tund toimus mitmes klassis, siis me tegime aarde. Panime selle lukukoodiga, kui teil on see koffer kodus olemas, see, millega te reisile lähete ja kus on see koodiga lukk, võt see on ideaalne selleks mänguks, las muugivad. Üks poiss ütles muidugi kohe, et oh, mis me siis hakkame ülesandeid lahendama, et hakkame kohe seda koode proovima läbi. Eks? Ei. Koffri juurde tuled sa alles siis, kui sul on kindel mõte, mis kood see võiks olla. Praegu küsivad nad minu käest kogu aeg, neil ei õnnestunud aaret muide avada. 45 minuutit sai läbi ja me pidime nad siis nagu luuaga lausa välja ajama, et mis mõttes marss minema, ei me taame enne, ei saanud lahti. Nii et nüüd ma olen neile lubanud, et enne jõule see põgenemistuba toimub veel kord ja nad saavad oma aarde kätte. Ja no siis see, kuidas nad neid ülesandeid jagavad ja mis moodi see tegutsemine on, et sinna annab veel ju panna ülesandeid, mis mitte mingisugust lahendust ei anna, nii nagu seal päris põgenemistoas, et osa vihjed on täitsa kahjutud. Alas lahendab kaks lehekülge neid matemaatika ülesandeid. Pärast tuli välja, et vaja ei olnudki, eks ole. Aga no õppis ju. Ja tegelikult kõik need õppijate digipädevused, teile räägiti sellest mudelist ka. Need, mis siis oli 4 lugu või mis ma rääkisin, 4 või 5? Kes enam mäletab juba on sügav õhtu, et need lood tegelikult, ma võtsin need samad õppijate digipädevused ja mõtlesin, teen nii, roheliseks teen kõik selle, millega saab need asjad ära õpetada läbi nende lugude, punaseks mida ei saa õpetada. No näete, mis on tulemus. Kõik on roheline. Et ärge stressake nende digipädevuste pärast, et tegelege toredate asjadega, kasutage näiteks neid samu õpilugusid. Ja läbi kogu selle tegevuse te tegelikult arendate kõike seda, et kui te natuke neid digipädevuse noh, neid loete või noh, teile tutvustati ka täna pikalt, siis te näete, et selleks, et kõike seda arendada, ei pea kasutama hommikust õhtumini arvutit. See kõik see probleemide lahendamine ja need infootsimised ja rühmatööd ja kõik see muu, et noh, et väga paljud teised meetodid aitavad samamoodi. No ja ma arvan, et kui te mõnda nendest õpilugudest, no ütleme, ma luban nii, ütleme, kui te 3 olete katsetanud, ma arvan, et siis te julgete läbi selle ookeani natukene ujuma kaakata ja see saar ei olegi nii kaugel. Küsimused, jah? Nii, Käte Meri. Kas kõik on selge õpilugudega? No. Paistab nii, et õpilugude kohta ei ole. Aga mina küsiksin, et nii palju kui ma olen kuulnud sind esinemas,
Sa oled kogu aeg kaasanud õpilasi nii õpetamisse kui esinemistesse. Kus on tulnud see julgus, see usaldus õpilaste vastu, et sa neid niivisi kaasad? No tegelikult see tuligi täpselt läbi selle ITECi projekti ja mis nagu juhtus, et ühel hetkel mulle tundus, et mulle ei ole nagu mõtet üksi käia rääkimas sellest, mida me koolis teeme. No, et õpilased võivad täpselt samamoodi seda koolitamist ja kõike muud teha. Ja kui ma siis paar korda olin seda teinud ja ma olin näinud, mis juhtub, muide, võtta õpilased kuugi kaasa, kui siin praegu oleks õpilased siin ees, oi, kuidas ma istuks ja oleks närvis praegu, eks ole. Et see, et neid valmistada ette, et nad ei kuku läbi, et nad oleks head ja nii edasi, aga see, mis tunne neil pärast on, no see on nagu selline hindamatu, et praegu käis minu juures just täna, Kaspar jõudis natuke varem kooli ja me rääkisime kunagi ühest siis Hitsa kevadkonverentsist, kui see oli Mektoris ja siis nad nagu terves saalis olid ja siis kõik, mis tal seal meeles oli sellest. Et noh, see on tegelikult selline elukogemus, see on päris elu. Ja noh, kui Jumal läbi selliste sündmustega on võimalik seda õpilastele pakkuda, miks mitte üks võrgustik võrgutab, kus esinevad ainult õpilased? Väljakutse Hitsale. Väga hea väljakutse. Et õpilased on väga erineva iseloomuga, et kas, kuidas õnnestub kaasata sinna mängudesse või tegevusse nagu väga erinevaid õpilasi, et mõni võib-olla tahab üksinda kuskil nurgas nukitseda ja ei tee midagi kaasa? Ma kuulan väga palju õpilasi, mida nad mõtlevad ja mida nad arvavad ja see on tõesti tõsi. Eestlasele rühmatöö ei meeldi ja ka õpilastele väga tihti ei meeldi. Ja no ütleme, kuidas ma olen lahendanud. Vahepeal ma õpetasin inglise keelt ainult nii, et see oli ainult rühmades. Noh, läbi, sest need projektitööd on, no, need on praktiliselt kõik rühmades. Ja siis õpilased hakkasid ise minu juures käima igasuguseid nõuandeid andma. No näiteks, et teeme nii, et üks nädal on rühmas, üks nädal on individuaalselt. Ja siis ma ütlesin, miks mitte? Proovime. Ma tegin küll kaks nädalat rühmas ja ühe individuaalselt. Aga noh, ma tulin sellele vastu, et neile tuleb pakkuda nii seda kui teist. Aga kui nendega rääkida sellest, et noh, et kui oluline see rühmatöö on ja koos töötamine ja tegutsemine ja anda neile noh, võimalust olla koos, siis õpetaja jaoks on muidugi jälle üks selline täiesti lisa asi, et kuidas neid klapitada, kui nad seal jälle ei, oma vahel ei saa oldud ja nii edasi. Aga noh, elumõttes see on nii oluline, et seda tuleb teha.